פונעם ענין אביסל, נישט ממש ארויס, מענין לענין מאותו ענין, גערעדט וועגן תורה, ס'איז געווען מכות יום שבועות, די תורה ברענגט שמחה, דרך אגב, נישט גערעדט וויאזוי מען דארף לערנען תורה. איינע פון די זאכן וואס א מענטש קען זיין בשמחה, די וועגן צוצוקומען צו דעם איז, א מענטש זאל אלעמאל לעבן מיט הכרת טוב. זאל מכיר טובה זיין דעם אייבערשטן, א מענטשן. די תורה איז פיל מיט הכרת טוב, ממש אנפאנג ביי די בריאה, שטייט דאך ועשיך חסדים טרם יהיה בארץ, ואדם אין לעבוד את האדמה, זאגט רש"י, ואין מכיר בטובתו של גשמים. ס'איז נישט געווען קיין רעגן. ממש באנפאנג בריאה. די גאנצע בריאה ליגט ליגט לעבט אויף וואסער, אן וואסער איז גארנישטא, אן רעגן נישטא קיין וואסער, אן וואסער איז גארנישטא. ס'איז נישט געווען קיין רעגן ביז ס'איז נישט געווען ווער זאל מכיר טוב זיין. די מהר"ל דארט אין גור אריה זאגט ער אויפן פלאץ, אסור לעשות טובה לאיש שאינו מכיר בטובה. דעם זעט מען די וויכטיגקייט פון דעם, די חשיבות פון דעם. טאקע אין גמרא דארט סוף ברכות שטייט דארט מודים אנחנו לך על כל טיפה וטיפה שהורדת לנו. אין אנו מספיקים להודות לך השם אלקינו, איז דער נוסח הברכה ווען ס'איז דא רעגן. זעט מען די חשיבות פון מכיר טובה זיין. חטא עץ הדעת שטייט אויכעט. איש אשר נתתי עמדי, כאן כופר בטובה. דער אייבערשטער גיט דיר א טובה, גיט דיר א ווייב, זיי מכיר טובה. גיט ביי לאה, א נאמען געבן יהודה, הפעם אודה, מעתה יש לי להודות. מ'דארף לויבן. ביי משה רבינו שטייט אז די חלק פון די מכות האט געמאכט אהרן, נישט משה. פארוואס? כדי שלא לכפור בטובה, רש"י שרייבט אויפן פלאץ דארטן אין שמות, שהגן היאור על משה כשנשלח לתוכו לפיכך לא לקה על ידו, לא בדם, לא בצפרדעים, לקה על ידי אהרן, אויך מכת כינים. למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי, זאגט דער רשב"ם דארטן, מען זאל געדענקען כי בסוכות הושבתי ומתוך כך תתנו הודאה למי שנתן לכם נחלה ובתיכם מלאים כל טוב. וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך השם אלוקיך זה ארבעים שנה. תורה מאנט א מענטש זאל געדענקען, האכיל לך את המן, שמלתך לא בלתה מעליך, רגלך לא בצקה. א צווייטע פסוק זאגט דבר עם לבבך ושכבת לשם אלקיך, ואם בטל לבבך כוחי ועוצם ידי לעשות החיל הזה. וזכרת את השם אלקיך כי הוא הנותן לך כח לעשות חיל. דאס א מענטש איז נישט מכיר בטובה, דאס קומט בעצם פון ישות, פון גאווה. אבער עס קומט מיר, אבער עס איז פשוט. מען דארף וויסן אז גארנישט קומט אים נישט, אלעס וואס דער אייבערשטער טוט איז א חסד, אלעס וואס ער גיבט איז א חסד. א מענטש איז געזונט, אויך ער עסט געזונטע זאכן, און ער היט זיך דעם גוף, ער מאכט ביזנעס, ער מאכט געלט, און איך פארשטיי צו ביזנעס גוט, איך ווייס ווי צו מאכן געלט. דארף וויסן אז ס'איז נישט אזוי, אלעס קומט פונעם אייבערשטן, הוא הנותן לך כח לעשות חיל. די עצה ווי צו מאכן ביזנעס, און די עצה ווי צו פירן זיך על פי כללי הרפואה, איז אויך מן השמים, אלעס מן השמים. ביי ביכורים שטייט ואמרת אליו שאינך כופר טובה. בשר לכהן, ואמרת אליו זאגט רש"י שאינך כופר טובה. אנדערע בו צריכים להודות. חס ושלום א מענטש פעלט עפעס, בעט מען, מען דאווענט מיטן גאנצן הארץ. אבער מען דארף זאגן מזמור לתודה, מען דארף דאנקען, נישט אלעמאל איז מיטן זעלבן התלהבות ווי ווען מען בעט חס ושלום עס פעלט עפעס. און אור המאיר דא אין פרשת כי תצא, סוף הפרשה, שטייט ער טייטשט אפ דעם פסוק זייער שיין, שטייט להיות בכיסך אבן ואבן אבן ואבן גדולה וקטנה, זאגט רש"י שלא יהא נוטל בגדולה ומחזיר בקטנה. כדאי צו זען צונעמענדיג זייער שיין דארטן. ער זאגט אז אבן האט אנגערופן אותיות, עס שטייט אין ספר יצירה, שתי אבנים בונים שני בתים, באקאנט, אבנים ווערן אנגערופן אותיות. דו האסט נישט האבן צוויי סארטן אבנים, ווען דו בעטסט גדולה וקטנה, נוטל בגדולה, דארפסטו דארפסטו עפעס האבן בעטסטו בגדולה, ביסט מדגיש דארפסט פרנסה, א גרויסע פ' מיט א גרויסע ריש, עס קומט זאגן א דאנק פארן אייבערשטן מאכט מען דאס מיט א אבן קטנה, שלא יהיה בכיסך, כיסך טייטשט אראפ אין דיין מויל, ברענגט א זוהר דארטן, ווערט מרמז אויפן מויל, זאל נישט זיין צוויי סארטן אבנים, דו בעטסט. בעטסט מיטן גאנצן הארץ, וועסטו דאנקען אויך מיטן גאנצן הארץ. אין קב הישר שטייט, האט מתקן געווען מזמור לתודה יעדן טאג, כדי שאדם יתרגל להכיר בטובות שהקדוש ברוך הוא עושה. ווארט וואו מזמור לתודה. און די באקאנטע רמב"ם פרשת בוא, האט ער געטראפן מיטן לשון וכוונת כל המצוות שנאמין באלקינו ונודה אליו, והיא כוונת היצירה, שאין לנו טעם אחר ביצירה הראשונה ואין לעליון ותחתונים חפץ מלבד זה שידע האדם ויודה לאלוקיו שבראו. כדאי צו הערן די רמב"ן אינעם ענין. א מענטש שטייט אויף אינדערפרי, מודים אני לפניך, דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן, איז אויפגעשטאנען. דארט אין זוהר שטייט, רבה אמונתך. ווען איינער חייב ווען שולדיג איינעם געלט און מ'געט אים א משכון, און ווילאנג ער באצאלט נישט געט ער נישט צוריק די משכון. נישט אלעמאל איז 100% אין דער ארדענונג. מ'געט א משכון ביינאכט די נשמה, דער אייבערשטער געט איר צוריק. דער אייבערשטער געט האפענונג, תשובה טון. ברכת השחר דארף מען זאגן דורך רגש פון הכרת טוב, שטייט אויס פרי, פוקח עורים ומתיר אסורים, מ'קען גיין, מ'קען שטיין, מ'קען זיצן, מ'קען שטיין אויף די פיס. חס ושלום א מענטש איז געזונט איז איזה עשיר השמח בחלקו, דאס איז באקאנט אין די וועלט, אבער דאס שטייט אין מדרש שמואל. עשיר ראשי תיבות, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. ביסט א עושר! דו האסט עיניים, דו האסט שיניים, דו קענסט גיין, דו קענסט. דארפסט דאנקען דעם אייבערשטן, דארף מכיר טובה זיין. אלטער רבי ברענגט אין הלכות ברכת השחר אנפאנג, אז די גאנצע ענין פון מאה ברכות, ליראה את השם ולאהבה אותו, ולזכרו תמיד על הברכות שמברך תמיד ערב ובוקר וצהריים. דארט מתקן געווען ברכת השחר. חזל זאגן, מדרש, על כל נשימה ונשימה שאדם נושם, צריך לקלס לבוראו, כל נשמה תהלל קה. א מענטש וועט אריינטראכטן די אלע זאכן, וועט ער זיין בשמחה. זאגט פאר א אינגערמאן, האט נישט קיין פרנסה, א כולל אינגערמאן, יא, און שולדיג געלט, און מען קען די געשעפט וויל אים מער נישט געבן. קומט א גביר, איך וועל דיך אויסהאלטן. א גאנצע צייט דארף מען כסדר מכיר טובה זיין. דער אייבערשטער גיבט אלעס, גיבט דעם לעבן, נישט נאר די עסן גיבט ער, דעם לעבן, אלעס, אלעס גיבט ער. דארף מען זיין מלא טובה. אשר יצר. דאס איז די, א מענטש איז זיך מתבונן וואסערע נפלאות דארט טוט זיך, דער אייבערשטער העלפט מען גייט ארויס מען איז געזונט און אן יסורים און אלע זאכן, דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן. דאס איז נישט איין, דאס איז איינמאל, נישט איינמאל א טאג. לעצטנס ארויס א ספר, ברכת אשר יצר בכוונה, א גאנצע ספר. פארשידענע זאכן, אויך ספרים, אויך סיפורי צדיקים, שיינע זאכן, ס'איז נישט קיין פשוט די אשר יצר, מ'דארף דאנקען דעם אייבערשטן אז דער אייבערשטער העלפט מ'גייט ארויס אן יסורים גאנצערהייט, א געוואלדיגע טובה. די חרדים מאכן פון דעם א מצוה עשה. מעלה זכרון חסדים יתברך ומתבונן בהם מצוה, ס'איז א מצוה רביעית, וזכרת את כל הדרך, דעם פסוק וואס מ'האט פריער געברענגט, ער לערנט אויס א מצוה עשה, ער ברענגט פון סמג, רבינו יונה, ער ברענגט פון רבינו יונה פון שערי תשובה ס'איז מצוה עשה, און כל שכן שכל אחד מישראל, ער מאכט א כל שכן, מ'דארף געדענקען הלוך השם אלקיך ארבעים שנה, איז כל שכן יעדער איינער באופן פרטי. כל שכן שכל אחד מישראל חייב לזכור החסדים שעושה עמנו תמיד לכלל ישראל, מציל אותנו משין הרעות, נאך יעדער פרטי, יעדער איש פרטי, חייב כל אחד מישראל לזכור החסדים שגמל השם יתברך. די נייע חרדים איז דא איינע פון די הצעות הדרת חיים איז דא אונטן הגהות דארטן, ברענגט ער פון יוסף אומץ, יוסף יוסף, אפאר הונדערט יאר צוריק געווען שוין. זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך, אף על פי שיש בנוסח התפילה כמה לשונות של נפלאות וחסדותיו יתברך, בכל מקום אחר שנוסח התפילה שגור מאוד בפיות האנשים ואין רגילים ליתן לב, מצות עשה של זכרון הניסים בפה ולב, לפיכך תיקן לעצמו, ער האט זיך געמאכט א נוסח הודאה לומר בכל יום כל על הניסים שאירעו עמו. ער האט זיך געמאכט א יומן, א ביכל, שרייבט אויף יעדן טאג וואס איז געשען ניסים, היינט טוען דאס די פסיכאלאגן אויך, מיר דאס מיר ממליץ זיין, אלץ איז ווען איינער דאווענט ווי דארף צו זיין, האט ער דאס אלץ אין דאווענען, טאקע דער ווער דא, מענטש האט טאקע אן ענין פרטי, דארף מען דאס טאקע פארצייכענען און געדענקען עס. און די אלע זאכן ברענגען שמחה, ווייל דאס מבליט די גוטע זאכן, אזוי זעט מען די נישט גוטע זאכן. דאס שפרינגט אויף תיכף, א מענטש געוואוינט זיך איין להכיר טובה, וועט ער זען, ער וועט אנהייבן נאכצונעמען נאך א גוטע זאך, נאך א גוטע זאך, און דאס וועט אים ברענגען אויף שמחה. אסאך גוטע זאכן נאך, אלע זאכן איז אין גלות, און אוודאי נישט בשלימות, ווייט פון שלימות, אבער ס'איז דא זייער אסאך גוטע זאכן. בין אדם לחבירו. ס'נעמט אראפ די ישות, א מענטש א בעל גאווה איז זייער שווער מכיר טובה זיין. ווייל דער מענטש איז מכיר טובה געוויינט זיך איין א שכוח זאגן פאר יעדע זאך. אויך אין שטוב. זאגט א שכוח פאר די בעל הבית'טע, די בעל הבית'טע פארן מאן, יעדער. דאס ברענגט א ביטול, און עס געוויינט איין א מענטש זען אלע גוטע זאכן. א מענטש פירט זיך אזוי, וועט ער זיין בשמחה וטוב לבב, ווייל ער וועט זען אסאך גוטע זאכן. אין אלע זאכן וואס איך האב נאכגעזאגט דא, אין גיליון איז דא מראה מקומות אויף יעדע זאך, בעל פה האב איך נישט געזאגט אלע מראה מקומות, אבער אין גיליון איז דא אויף יעדע זאך א מראה מקום, א פונקטליכע מראה מקום אויף יעדע זאך.